isifo sekasi. Yeah. Ishebhini kweni uxoka ukufa. Ake ngibone ukuba awufumana ntoni na uzawuxoka thini namhlanje. Yimini namhlanje uzawuphi ngaxoka. Weske oliyivante abantwana kwentsuku. Ekukhanto inoba akazuxoka uzawuza ngecala ngoba inoba mhlawumbi uzawuxoxwa nayo le nto wabantu namhlanje so isitani sihlele entloko kuye. Madoda inzima into yoba lipolisa kanjani. Kunento edibisa ngabamenemene kwakhona namhlanje. Abantu uzawuxoka thini kuleyo. Chesland. Abantu uzawuxoka thini. Awanditshele ndayifumana napha. Kanjani? Kami ngijonga abanye mani bangobani. Semvuyele Makongwane. Hey, ake ndokhayela lo mamgobhozi kudala kathethwa ngayo le ntombi. Rembe tona. No right boys. Nimazi uSim boys bawuhlala phi? Kubani Sim uhlala lapha? Khawusondisa ke. Wena mntu sendimfumene khawusondisa mfana wami. Sendimbona uSim ba uhlala phi? Siskatka ukwa driving Eti block stand up nazinja sam Siskatka ukwa driving Eti block stand up nabangani bam Kanupela ulanduza nabantu ubhizi nabantu koma ubhizi nami kaloku umjita wami kwale khona wendi sifunayo papa ka wethu ufuna ukuziphela phela banjiweyo bungayazi le usuka nemibuzo for wena mani sisi. malunga Malunga siswamdi kanye lapho fika. aba ungena buza lapha Mangena singasho sisi uyelo mamgubhozi njalo sifa ngayo lo siyambona. Okay lona uthetha naye ku detective Dlamini. Ndinemibuzo man for one. buza futhi Ndifuna ubuza siswami. phela ubanjiwe mani Banjiwe. Pesa na we mani banjiwe kangoku ibheka tamzo yiphi yona balutamzo tamzo man angiboni ubuza yim khona ikhole ndifumene mani izolo mani notamzo uthela ngaye lo we bro bekhatela ba ufuna udibana nawe bamalunga nento edibense nebhek so ndicela simnikeze bantu thela ngathi ubethiwe nje bendibethiwe bro ngikhanyandele nawe masubunibuza into eninzi man sane man ukhuluma kakubi mina kuthena ngiqala ukubhanqa njengo hati man hati ingxakile nto phakathi kokufa nophila bro ndiyacela man kufa nokuphila man uzabhadala into lebhek ayiphumi intoni ingaka kule bag kunento le bag uzayibona pha masami yiphi yona ibhek uzayibona xa uzoyithini ibag Ngoba uyamazi uthando. Ngokufaka uthando. Ndifuna uyiqale ekuqaleni apho wawuqala khona umbono uthando okanye wawugqibela umbona ngalamini wawugqibela umbona ngayo. Ngoba ngiyapha into ba ikhona into yazi udala siphele mina le nto ndandibuza imibuzo iphendula into eyi-1 funeke ndithini uba wawuyenzile le nto wayiphendula kwangela xesha wawuqala uyibuzwa mhlawumbi ngekudala ngekungekho kwalapha ngekungekho kwalapha ngeyisolvekile le case so ime ngam le case kuzibeka ndiyakhona ime ngawe ndiyacela man sane man ndiyacela man bra man andifuna ukhawatheka man ndiyacela ngikupele ebheki ndiyacela yo bethu ndiyacela ndicela inhliziyo yami ngami ndiyacela braba ndibonisele le bhek okanye ndinikile utamzo uzayifumana le bhek ku kazuyifumana man ndiyafunga ndiyagomela man akazuyifumana userious ndiserious man kawenze man okay sambe bethu siya man siya khawuleza khawuleza sinqamisela ntoni yo thini ndihambe ndidlale bendizihambela apha thini kwenzeka ntoni ngalamini wawugqibelisa umbona uluthando hayi kaloku ndandisela kakhulu ngelo xesha ndibuza ngoku ndibuyisela ke kwinto zomnxeba ke ngoku endingasazaziyo xa bunxila uthi ufikelele kwelaa qondo loba usazi ufikelela kwelaa qondo loba usazi kwana ngonxila kwam ngoku andiqondi nganxila kwakho mna ndiqonda ngale nto ndizibuzayo buza le nto izeleyo sisi uluthando wamgqibela nini ngelaa xesha nani kwamatshezi wamgqibela nini
ndatsho kokugqibela ke ndandiyiphendule le nto xa ndazibona ndandishushele mna ndabona usisi unathi ezingenela nebhegi ndisihlelele phantsi ndizincokolela naloo matshezi lo wakho esangayo zincokolela ngaye mna Mgobhozi andithi utsho uziphethe nabo nabantwana ingaba abaninzi azala ne azala Mgobhozi kawugobhozela Mgobhozi ndiyakuxelela ndabona unaqhubeka ibhegi zihlelele kuloo matshezi wakho ibhegi ayinantoni matshezi ngowam Hey, Mayfair. Hi, King. Ukren. Right wena? Hani sharp. Ngisibamba ngesandla man. Ubunganonibamba noba inothisa nyana la. Hayi njalo ke wena kunjani? Hayi ngiyeke. Uyathanda yona xawubona abantu. Isi. Ngigqibeni intamzo? Ngigqibele kudala intamzo. Kanti mandiyama oh. Kodwa nawe unqabile fethu. Ikhona. Asithetha ngezowima. Kuvelaphi wena? Hama ndivela kwabanye online bami cha nami ndiqisa pha kutamzo cause utamzo ikhonto ndifuna umbetha ngayo yalo staff still. Into zakho. Mfethu cha ndibulele noba ndivini nawe uyayazi ngathi nje. Uzothi mothi wena na? Yami iyachole uyayazi nje. Hey. Sawami. Ungamthuthi. Zawuthutha ndiya. Niyahamba lokhu nina xa ndinilandela niyahamba. Hayi khahambe babhayi. Yazi nabantwana hle nje bavulela abantu engingabaziyo apha. Umkile. Nganyanya. Andathikwa yintombi. Ikhesi bitheni nale. Hayi. Athi awusali. Njengoba isimali sakho sihle kanjani awusuka madoda. Ubusephi? Hayi ndithi ndiyakutamzo wawo mfethu. Abantu yabenze ndoni? Akona nenzileyo yabo xa umqhubela kwami ngathi bengilahle istaff sakhe but sizawuzama umsota apho nalaphaya. Sidibele ngento eyi-1 mos mna nawe kutamzo. Nawe wenze enye into ngokutamzo asibana wari since nguwe sakubambela. Cha yintoni? Kafuni no. Khawuleza nimsode manje khona ibipha yabo. Nawe ngizakusotela fonini. Sazi. Cha bonganibetha into zakhona. Nekusotela uyayazi nje. Hayi yo. Into zami ziyalunga. Zama ukukutamzo saza funi. Ndizamuzama. Angafuni nakum uzofuna njani kum? Uzawufuna apha kumntamzo ndiyintwana yakhe. Thena uzithembile. Ndiyintwana yakhe. Nami ndimpintshi yakhe. Etshintshile utamzo. Kafuni nova kule game. Nguwe lo. Yabo? Kafuni kwa. Tamzo xa ithetha nam soza ngawo. Kusehlukile thina sobabini. Hayi kambozana. Mhlawumbi kuwe uzawuthanda. Kaloku nawe ufuna uqala unibethe ngento zakhona nami ndizombetha ngento zakhona. Ilula leyo. Qala kaloku uye kutamzo then if uyavuma kanangxaki. Uzama ukutyhuni yabo. Uzanityhuni. Hayi as long as inhliziyo yami uyixolisa. Yabo ba yidini. Tamzo ndizamsota ngehlobo ndizamsota ngayo. Sota. Utamzo benomsindo ngalamini. Myeke man intwana yami. Sana ngibone nje ya. Myeke intwana yami. Ndizamsota ngokwami. Phem? Zama umsota. Saphela ndikubone man ndiyavuya ukubona yabo. Shosha ke. Osimbathe into ezingavakali. Hey. Sukeni man nawo nomsindo man kanti sukeni man hey. Man. Siskatka ukwa driving. Ethi block stand up nazinja sam. Siskatka ukwa driving. Ethi block stand up nabangani bam. It's 5:05. Wow. Hi. Hello. John. Wala kwani kalsela. Ni wala. Nasema? I'll sell it. I said, come on. Don't let me. I'll sell it. No, not bad. I'll sell it. Aku Dlamini la bebancane kude kanjani. Yes. Mabe lisukela noma ngabe Mpumalanga lo muntu. Mama kufanele usho ngesi wethu nezibhoqazi lapho. Something slang. Nayindoda yakho. Wo! Ndandimthanda lamfana. Samthanda nangoku. Kwathini? Awamesosweleka tsho. Awuyazi loo nto? Ucima ndingathi kubuye mna ndize apha ndimncama ikhaya ndizohlala ndaziwe ndihlala apha tshomi ndikhangela aba bantu babulala umesu
Cha, sorry to ngokuxelela yayibani. Olo, but bengikuxelela nje, but ngizele lo nto. Yayibani? Ya. Sisuke emthatha, yazi ne? Fading like. But I came up with this decision, Mama, this is what I know about something. Eqhubekazi ndangisandofika ngela manje yani ngithekele into ezintsha yani bani suke emthathe yes kalo ngidlala emthathe okay yani bani ya mntasi ngwasemthatha mntasekhaya yayi bani kunzima yebo kubuhlungu kunzima Oh, yeah, no, what's it called? I'm not going to show you the Italian son of the comments against church. My boyfriend and Michaela hot fighting. I'm coming to the video. I'm going to say, this is stresses. No, don't go more. You can't think that I'm don't write that, and I'll let Vienna. You're going to have stress. Ngoba uyibeka ngani? Amadoda awini bhasaye efuna thina mos. Ngoba nami kaloku ndaqonye indlela abangola lapha. Ngangibona ifana nawe. Okay. Kade ugqumile efondini uphume etoilet yamnukisa. Lo zakho zotya yonke into. Yo, uyayisa itoilet inwanjani? Bona ke relax. Uzithu ngoba kusena. Hayi, asicophe Mahlamzande futhi. So relax. Mahlamzande awubabisana manje. Khawume wena manje. Ubongile wakho Jona xa ipile caba kabonakali la we. Manje. Awunayo inamba yayo lecture yayo la. Asozi kaloku ufuna inamba yamama wakho. Hayi soze uyenze lento le. Makaba lwatha wena kumbona foni legumba faya foni information baxa hawo foni information baye usafondini ngumama kolwa and unakuceyile kodwa kusondele Easters. Into Easters ngoba kombani abendlini kwaphela manje. So asibe busy sizona ngafondini ngone. Hey, si Easters. Chini fondini. Man kuni dislike to the fast la we. Uza kaloku nasho mama ingqondo yakho slope ngokuchaya into uzichaya. Ngicane ama ndithiza bayilifisa bayinyuhela we ngomsona. Sheke usemva wena. Hey. Yakushiya lecaweni mina uzothendo. Hayi lo hamba nawe. Hayi umntaba ungakulingi. Siskatka ukwa driving. Eating block stand up, nothing just up. Siskatka ukwa driving. Eating block stand up, nabangani bam. Kwanteni ngesiplan man. Ungakulingi uqonyele ukuthi plan yanto. Man. Otherwise ungabana la cawe lokho nabantu bayo ngaphakathi. Masowazi ngiyenze lo noma bayazi ngoma ndidile. Iwesi nami ngalo la cawe ni invite we phandi design yanga cawe ndaqala ukunye. Masuwara manje. Kodwa kuse. Soze masingathi subhek manxa lo nto man. Come on. Ne? Yeah. Mani boy. Yo I wonder usana ntoni. Go. No Kodwa kuma nale. Is that boy? Hayi solo iTV yaplay. Yana ke yabona drophile abahlali wena bakukho iTV lahlekile kanti yiyo le. Relax mina ngiyabona le. Asifumana noba 250 mana bonke wena. Asifumana noba 250 ifuna ulonda manje ibetha phe emva kusikwenze ukwazi la. Iyakangelwa le TV wena edrophile abahlali babhizi bahlali bafuna iTV. Khangela ntoni na? Uyibe le TV. Ntoni na fethu na wena usiphisa kangaka na? iTV indlala. Uthatha kupheyile fondini libanga le xa ndifumana kweza kona zami yandazi nje. Uyabona le yayibona. Funi xoka ibiwe le TV abahlali bayayifuna le TV. Thenge ngamalini entithetha 250. Hamba nekusele we man. Bani bacingela abantu. 50 kha man. Kha ifuna uqonda man. iTV ka? Bethe nje phephe kuze izokwazi ulayitha man yabo. Funa nje 250 kha man le we man.
Yathina. Ngokugarantela mna. Man, yabona ke into zakhe kusobele garantela makufumanele ibhaya manje ukuze lisokwazi uba grand city super. Afundile. Afuna super. Ngokubuya ibaba uzayisana. Afuna super. Andizongayifuni super. Yeah, wena kashana wena. Ayimbe nani okay. La wangile makabuye. Hayi mabuye soyihlalele ebhaya bami. Ungandifaki. Jonga man. Yabuya man yabo. Sajonga lo line man oliwe man. Wena ngathadlalisa. Ayifuna super. Uyithatha blen. Ayeke man. Ekuse. Siswam. Ungayilali super. Swara boy. Sakunika super yakhe sana. Yabuya nguhoki yafu. Sure boy. Po. Le phara lo mshita. Uyaba no bango. Akhona ngifaki imsheme.